me kamica qai kasi tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Ia, cavuti na vakavinavinaka levu ni sa lesu tale tiko mai na nodaru dau ni veitokoni ena vuku ni noda sere vou o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka nikua. Ia, vei kemuni kece sara beka ni sema voli mai, au vakabula tu ena yasana 14 na noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema voli mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori ena yakavi bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema voli tale ga mai ena veikorokoro ni noda vanua, ena kena vakayagataki tiko na wai ni vanua. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka tale ga na veiwekani ni yadra bogi tiko ena vuku ni qaravi itavi. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na itokani ni dau vata voli mai qori ena live ni Viti FM, e. Bula vinaka vei kemudou na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM. Na veidraiva kece ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi, ni bula vinaka. Bula vinaka vei Elenoa Qiri. Elenoa Grill, Elenoa Grill, bula vinaka Elenoa Grill. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru sere vou, rogoca na kena cocovi ni sere vou ena tarai tiko ena bogi ni Lotulevu. Eda kila vinaka ni dau dua na loma eda solia tiko Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni noda dau sema tiko mai ena sere vou, e. Bula vinaka vei Kelera Tinai, bula maleka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Jim Bilo, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kalaveti Roko, e Vatu i Rarama, bula sia, bula Samu, bula sia vanua vinaka tiko na yadra bogi, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani ena yakavi bogi vinaka nikua. Ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka edaidai, e. Ia, bula vinaka Vatu ni Rarama, vinaka vakalevu na sema tiko mai kei kemuni kece sara na veiwekani ni sa dau vata voli mai qoka. Da rogoca sara mada na nodaru italanoa ni sere vou. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia ni sa bula vinaka turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na gone ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Moniti. Sobo, sobo, sobo. Tekivutaki tiko na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tu na yasana 14 na noda vanua. Vakatalega kina vei kemuni na ilawalawa ni sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook page, Viti FM TikTok page, vakatalega kina ena YouTube channel ni Viti FM. Ni sa kidavaki tiko ena loma ni noqu levu qo na MV Bogi kei iko. Bula vinaka vei tamai Mili Egan, SD, bula vinaka, se tarava qo me qai vata ga vei tamai Cheli Tupou Nivati. Keitou qo, bula vinaka mai Tau, Ioane Dakuwaqa, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena Viti FM 92.2 FM. E kamica qai katilaki kina tu ga vei keda ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece na loma nei Naivila Qiokata, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka nikua. Kei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa dau vata voli mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Ia, vei kemuni kece na sarasara tiko mai, rogoca. Dua mai nomu like, dua nomu share, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, rawa ni sema ena Viti FM Facebook page, raica na nodaru live, daru live tiko yani kina ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, vakabula tiko yani vei Dima Cokanawai Matanisigarua, bula vinaka turaga tau, vakarorogo sara tiko yani qoka ena vale Bula Levu. Valenibula Levu e Sigatoka, dou bula vinaka. Emele Koroi, bula vinaka. Tuitoga Lewa Boto, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sa dau vata voli mai qori ena yakavi bogi vinaka edaidai. Okay, na nodaru italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, qo na italanoa ni sere mai vei iratou na Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Malumu ni Tobu kei Naivaukura, qo na matasere ka liutaka tiko o Jio Veitaukula. Vuqa sara na sere eda rogoca tiko ena noda vanua, ka vakatalega kina kena taleitaki tiko ena noda vanua. Na italanoa ni sere na vuqa na sere e lagata tiko o Jio, ka bau taleitaki sara tiko vakalevu, e. Ia, na nodaru sere ena bogi vinaka edaidai vei kemuni kece na veiwekani, na italanoa ni sere ni Seni Qamea. Seni Kau ni Qamea. Seni Kau ni Qamea, daru rogoca kena italanoa ena bogi vinaka edaidai, e. Na sere qo ka vei kemuni kece sara na veiwekani, na sere qo e talanoataki kina e dua na cauravou, cauravou qo ka a qai veidomoni kei dua na goneyalewa ni Qamea. Gone lewe ni Qamea oqo ka a vuli tiko ena koronivuli ni vuli nasi Tamavua, ia na cauravou oqo ka e dau qitoqito wale tiko ga ena matatimi ni ami, se matatimi ni mataivalu noda vanua, dau qito raka na cauravou oqo ka. Ia na gone yalewa oqo ka e dau vuli voli ena koronivuli ni vuli nasi e Tamavua. Ia mani yaco tiko na nodrau sota na rua oqo ka rau veidomoni, laki bucini sara tiko e dua na vuvale vinaka. Se bera mada ni bucini na vuvale, tarai vola o gone yalewa, qai lesi sara e Taveuni. Lesi e Taveuni o gone yalewa, o cauravou tiko voli ga i Suva, oti e dau baci gade ga, lesu mai. Oti mani sa nanuma sara o rau me sa mani dua na nodrau vuvale, rau sa mani bucini e dua na nodrau vuvale, me qai yacova tu mai na gauna oqo ka o cauravou e sa vakaitikotiko tudei sara tu ga mai ena vanua levu o Australia, ena gole vakacakacaka. Ia o gone yalewa e tiko voli ga oqo ka ena noda vanua. Ia na dina ni tu veiyawaki, levu soti na dredre ni cakacaka, qaravi itavi, mai sa na dua ya o cauravou e sega vakadua ni guilecava na noda lomani kei ratou na nona vuvale e ratou tiko qoka ena noda vanua lomani o Viti. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, na italanoa ni sere mai vei Jiove Taukula, Malumu ni Tobu kei na Vaukura, meda na rogoca sara mada ga ena bogi vinaka edaidai, e. Dua nomu like, dua nomu share vei kemuni kece na sema tiko mai na Viti FM Facebook page. Ka vakatalega kina vei kemuni na sema tiko mai na TikTok page ni Viti FM. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki na Viti FM, e. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, da na varau rogoca sara mada na italanoa ni sere mai vei Jiove Taukula, Malumu ni Tobu kei na iVaukura, ena italanoa ni sere ni Noqu Senikau ni Qamea. Noqu Senikau ni Qamea, daru rogoca sara mada yani ena siga vinaka se bogi vinaka edaidai. Rogoca na iloloma ena solia tiko o, na loloma ena solia tiko o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi ni Lotulevu sara ga qoka. Bogi ni Lotulevu sara ga qoka, rogoca, dua nomu like, dua nomu share, ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Noqu senikau ni Qamea, ko tina ni luvequ, au rui mateva. E dina ni lekaya niu liga lala. Soqo au na mate ena noqu yalayala. Au a yalayala voli e matamu, ni ko na mai noqu vakadua, Dalovani, ko noqu buli kula. Donuya na gauna dredre, niu se liga lala tu, noqu senikau, au na sevi kemuni.